Nose day na. Okay. Where is your mouth? Where is your ears? The ears. Your hands? Your feet? Asa? Tuhod man na. Feet. Feet. Grabe na kabang peach. Dari na, oh. Feet. Kana. Oh. Where is your tummy? Okay. Where is your kuan? Where is your bison? Where is your pipi? Dubi. Uy, ko ilagay din si gamay dako. Uy, gamay dako. Gamay or dako? Gamay dako. Uy. Ha? Ama ng baho na ilok. Baho na ilok. Ang buo na ilok, ang buo na Baho ilok. na ilok. Ang ko na ni